Ҫак эрнере аслӑ шкулсем пӗрремӗш курса вӗренме кӗнӗ студентсен ячӗсене пӗлтерӗҫ. Ыран тӗллевлӗ вӗренме кӗрекен тата ҫӑмӑллӑх квотипе усӑ куракансен документсен оригиналӗсене тӑратмалла. Утӑ уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗсен списокӗсене сайтра е вӗренӳ заведенийӗ умӗнчи пӗлтерӳ хӑми ҫине ҫакӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗшӗнче пӗрремӗш списокпа вӗренме кӗрес текенсен документсен оригиналӗсене килсе памалла. Тепӗр кунах вӗренме кӗни ҫинчен хушу кӑларӗҫ. Пӗрремӗш курс студенчӗсен 80 процентне палӑртӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 4-мӗшӗнчех иккӗмӗш тапхӑр пуҫланать. Списокран приказпа ҫирӗплетнисене кӑларса студентсен тепӗр 20 процентне палӑртаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче пурин те документ оригиналӗсене тӑратмалла. Кописем тӑратнисем малалла конкурса хутшӑнмаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗнче юлашки хушу тухать. Рособрнадзор документсем тӑратнӑ вӑхӑтра уйрӑмах тимлӗ пулма сӗнет. Аслӑ шкул сайчӗ ӗҫлемесен, мӗнле документсем илсе килмеллине, вӗсен йӗркине палӑртман пулсан, хушусене ҫирӗплетнӗ йӗркепе пӗлтермесен кун пек вӗрентӳ заведенийӗсенчен асӑрханмалла. Юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен абитуриентсем валли хӗрӳ лини ӗҫлет. 8 495 539 55 20 номерпе аслӑ шкула вӗренме кӗресси пирки кирек мӗнле ыйтӑва уҫӑмлатма май пур.